Mangngangko koi. Bapakna. Battu sasso deh. Kamma sasso rong ri kanal ka? Tena mae binangaya. Ngapa ki? Nganu, parkopi. Tae rong paeng. Na bambang kuna. Iya. Tae rong di? Iya, tau salah. Bapakna, iya ko binta. Makala kopi nyuna marimas anu. Kopinne. Mate, kan tu le'ba' parka tu beru na anu malla'mo. Sambe injo. Ih, katena kopi. Ka kopi kusuro pare. Ngapa na mari? Sambe, sambe. Iya menne, kadinginji. Ri bamba poeng. Simpanna, akkasa'jang deng. Berarti anang tu. Wah. Iya. Oke aja. Assalamualaikum. Salam. Oh, iya. Assalamualaikum. Battu injo, ero' mae karena baguli taua. Jaganna tuttu'na, naberu kapang. Kire, ih, bapak iya. Ero' tongko? Tongko tattu. Iya. Teako. Annang ka insya Allah ero' tongko tattu. Kodi. Ngapa minne bunde iya? Ih. Ca'dijako. Ambe pae mae baguli deh. Kare-karena. Iya. Kalau tattu ko. Oi, jamako, ko na ba'ji ko. Jamako. Bundanu, bundanu. Bunda iya. Ambe, ambe. Oh, malaeka' mangngangko mako dompeng attui, na tena linra-linra pepekku, dede. Bapa'na ka risuro malli kompor gas na sanna' tiana kodong. Kemarin tu paeng kodong bapa'na, dede, tea rukku pepe'na bapa'na e. Nampa eroki pengnginung kopi, la ilaha illallah bapa'na kodong e. Weh, Sonna. Deh, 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 bapa'na peng punna nia' tau lappabangka-bangkaya mamo. Weh, cipuru'ku battu sempang intu kau pallu. Cinne, tawara linra pepeka kodong e. Deh, deh. Kukamanyu deh, kusareang kupammalli juku', manna juku' tenapa nale'ba' anne tinu-tinu battu sompaeng kuboya. Nia'mi sipa'modiangku. Kangngapa seng pa'modiang nuballi? Iantu punna nisare tau te pa'modiang kamma tongko paeng anu ABG na pasanna ja tanja'na rappasa'na. Woi, tena nongai injo punna siappaki siganna taua. Oh, maleka' ga'gana benenne mile karingnge. Ih, dede, toamo nai' singkamma tong, a'rasa anu mako poeng antu nai' pappalluang. A'rasa umbu mako. Tero nutompe a'gaya. Ka nakke kodong sanging ero' ricini' awet muda. Katte ka bapa'na tena mentong nakimengerti. Dede, mari-mari mo tu pau. Ngapa mako tu kau? Mari-mari mo tu pallu. Pallu kale-kale mako injo, bapa'na la'lampa nakke pasara. Ngapa to, minne poi kau? Pallu kale-kale mako. La'lampa nakke. Bene tena mantong bo'boanna injo. Kusuro pallu iya tommi peng, nisuro pallu iya tommi peng koro-koroang. Assalamualaikum. Ngapa ko sih? Ngapa katte ya? Ih, ero' sibaji. Itu ngapa anne? Rewana pemeri tettana. Nah, ero' nakke baguli di. Lampa mo mae, pusing-pusing ngaseng. Temo kue manu lampa injo mae. Cari-carinna. Apa janjang? Ambe' baguli e. Oi. Ka mae ko kau, nakke anre. Nakke roloang. Nakke. Inakke roloang, nakke panaung roloang anu e. Iya, wai. Tena. Ih, lantai. Asa, nya' batu e. Namako. Kau gabbenge. Inaiko? Ero'ko baguli? Iya, untamaki injo je'ne' ba'lu gidikku. Ambe, ambe. Anangku, Kang. Torong, kulangi. Tanah 100, Kak, tanah 100. Iya. Jelas satu. Dua. Nakke peroro'na, pasullu tama'na. Nakke pate-ateana. Iya. Ih, lima. Nah, lima. Tannangi pangannei. Iya. Jelas satu. Jelas dulu. Dua. Apa karua? Pusing. Ih. Dua. Nakke injo ngai. Iya. Nakke injo ngai. Nakke injo injai. Ih, tena, ih. Ih. Tena. Woi, pinruang tannang, ih. Apa? Iya ngape? Pinruang tannang. Turun. Nakke antama. Cok, ngapa baguli? Tena. Nakke ro, nakke ro. Yo, nakke anre. Nakke anre. Yo, naik. Ero' ja nakke, ero' ja nakke. Ero' ja. Ih. Kukuruko. Iya, Pak. Ih, ih. Ih, ih. Iya, iya. Ngapai? Ngapai anu gua? Ngapai? Tena, ih. Ah, nu apai? Apa? Motorko, motorko. Baju tu, motorko. Motorko. Apa? Motor, nyali bagulina. Apa tu tena kabaruina? Wih, manna nakke nabaji'? Ubajiang ini bagurionga. Ih, apa? Ero' kubuang naung solongang. Muammako sampe bapakku kau asing. Deh, ero' kupe'gulung tambako, natena boyangku, kamma inni punna tau susa. Deh, deh. Angngapako? Deh, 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 pusing-pusingi nuntu poeng kau battu mae ngarru'. Inai bajiko? Kurang ajar mantonjo, manto boya gara-gara terus injo sampara, iya, iya, terus ero' sibaji, terus mbe, mbe baji. Babulang mana. Gerang anu, anu ko. Kurang ajar mantonjo. Apa, Om? Apa, Om? Ngapa itu beta sotto? Bapak. Ih, apa? Ngapa ko? Baju ko dari anu, sangkala. Main baju? Deng Mile. Nangka Deng Mile. Kanjo le'banjo kuba'jia injo. Iya minjo. Bapakna. Meti pakacing ri ba'ji anatta. Ayo, manre ni kau. Ih. Kanjo. Barana jaki. Beh, gera. Ih. Bale-bale, tetta, bale-bale, bale-bale. Nakke naja, sikali jammaji nakke. Ngapai? Anak-anak nabela ji. Ngewa poeng, ngewa, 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 ngewa. Baik, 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 baik. Bapak, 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 iya. Bapak, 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 Bapak. Tuh, mencurangnya mau rotta. Kubeta ko Bapak. Kubeta Bapak, ya. Ya, ambe motor Bapak, ambe. Ya, kodong. Ya, kodong. Ya, ya, kodong. Tengok Bapak, kalupai dulu Bapak. Oi, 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 angngapako? Angngapako? Ah, angngapako? Oi, oi,